Tabe' lako kita sola nasang, dolo jomai la tapatengka te sara' mintu'na te. Tarapa' sola nasang sattu' ta massambayang dolo. Tabe' lako stasi Banola na passambayang. Iyo. Ku anpi sidi te alangge. To lo ta, iyo. Alangge. Iatu malolo tuju tu malolo. Ya, kukua melaku tabe'na lako tu marassan tu pogau'. Kukua malaku tabe'na lako kita massola nasang. Tabaripi, taalai na melo, tapada-pada umpalaku pa'tunduan langngan Puang Matua, dennopa anna iate sara' lan allo totemo, ba'tu iate diona ada' mantarima tamu, la ma'lalan melo situru' lalan pa'poraianna Puang Matua. Tamassambayang. Sisola sanganna Ambe', Ana', na Penaa Masallo'. Amin. O Puang, lako kaleki massola nasang. Mangka bukanni anta dio mai tutunna lalan, o Puang. Kirumanni pole rampo kanti tolo lente, tu'tun lan te lu baba kamasussan. Na lan te lu baba inan iate, o Puang, la kinii marannu pa'kamaseammi. Sitetena tu diona sara' la kipogau', iamotu diona ada' mantarima tamu. Pasal tu la rampo pada-pada la kinii lan te inan iate. Taranakki dio mai tutunna lalan, o Puang, dennopa anna tang titodo lente, tang tiosso mata kambutu, la rampo tu'tun lan te inan iate. Passakkekanni massola nasang, o Puang. Amin. Kurre sumanga' lako Dewan Stasi Banola tu mangka umparentanganni pangando te diona tengkana sara'. Na langngan sangla wenda kende sama basi bilang. Denmo tu daftar rombongan satu inde. Desa ba, ta'na detail yang jong tu keteranganna. Kumua indanna umba nanii bu'tu, indanna patu, apa na, apa tu tangkean suru'. Jadi ta'na jelas to. Sangadi ke siakomi sola nasang tu kamu mintu' rapu, ya kumua na den te tau dipercayakan, tu la nurusi te tangkean suru', na minda tu la sipakada. Ini persoalan. Anna tondo to dipota'dung kaleleanna lipu mangka ditarik. Angganna bulan tasaka makalimana nane tangkarauan. Limbong lan te lu baba disali sangka' tasik ma'tandung bone-bone lan te tarampak dipasitinti tandung kalonaran. Ondoraka to diong masaliara to diong ma'kambuno sane diong pani to disembang diong landa' siayoka. Paka-pakanna raka siman rokko timbang tingayo makaraengna. Angga pa'rannuanna padang di Sa'dan. Angga pellarunduranna padang dipoulu bulaanna Lepongan Bulan. Angganna to dikasiri' datu mata bubunna to dikatangka' Palembang tondon turunanna. Paka-pakanna raka to dikasiri' datu mata bubunna ilan padang di Balusu to dikatangka' Palembang tondon turunanna ilan padang to manta tallu. Makaluma'na siman rokko timbang tingayo makaraengna tinde lalong. Sangkaramana Lepongan Bulan dipota'dung bulaanna sangparayanna ulunna Pandan Matari Allo dipota'dung sielle'na. Paka-pakanna raka mintu' rombe bulaanna digente' toko tabang ma'na tondok bese tabeluakanna pangleon tae kupasadia tarinding kupaleko namananna. Siman rokko timbang tingayo makaraengna to sitambi alukna Puang to singko sangka' to tumamparara'ta. Paka-pakanna raka lako kita mintu' sola nasang angga bulan tasak angga nane' tangkarauan rinting to sambo bokona pantan tiumba ba'bana lembang pantan dolloko pentutuanna koli-koli rara. Aku balik to ma'randan di burukku laku patuara tondon to batangku sau babaanna to luba' bari-sari sangka' kumua tabe'. Laku dandan dayang sangarara'mi laku patoko sugi bulan toni pa'gantianan makaraengmi tang la tiramban tua'mi tang la li'pang parayammi. Iamotu kamarintinanna Bapak Bupati Toraja Utara lo mai Lampan. Kamarintinanna batu sangsiturusanna pa'tondokan inde Tomalolo Sa'dan Tiwallo. Sangsiturusanna pa'tondokan lo mai Toban. Sangsiturusanna pa'tondokan sambalimi Pa'piongan. Sangsiturusanna pa'tondokan lo mai Belo Sa'dan. Sangsiturusanna pa'tondokan jo mai Buntu Lobo. Rombonganna keluarga Ne' Anggi Sangkaropi. Na rombongan mintu' pa'wai mata kapasuluran. Rombonganna duka pa Pong Helda Batu Suppi Belo Sa'dan. Kutole pa pa'tondokan, rombonganna pa'tondokan Tomalolo. Na rombonganna pa' la situru' duka tu rombongan, iamotu rombonganna Ne' Vero, Ne' Vero jo mai Mangkasa'. Kutole pa rombonganna Ne' Vero jo mai Mangkasa'. Dao allo, da'mu mallun, kulla' parrang poko mai, dao kating pora-pora. Angku langngan ma'belo ma'timpo lako lettu' teti langi' untorroi tongkonan karaunni sungi pandung pa'ulelean simbung pudukna ma'dika. La ullolloan te rara' la untendeng te bulaan, lolloan sangkalama'na tendeng sangparayanna. Iya, sa'dan matallo babakanna padang di pulunna Lepongan Bulan. Inde tallu bulanna padang dipokacendenan kulla' daya te ulunna Lepongan Bulan. Padang dipokabarrean allo daya te padang di Sa'dan. La kulambi' te malolo, la kudete' tongkonanna nene' tang muissan rika tau tae' kamu pelelei. Tongkonan di rumah-rumah bambana, di kalayan sulunanna, di rumah-rumah pemala, di kalayan patagariang. Bendan paloloan tulang da' pembala-balan tang mekataka unnindo' bongana gau'. Tang mekaboyo unnambe' todingna sara'. Belanna manda' si tinti pangimpi, manda' si toding kadende parayanna rara makamban. Hoi! Bendan matoto-toban tulang da' pembala-balan banua. Bendan matoto belo Sa'dan tulang da' pembala-balan. Buntu Lobo'. Bendan matoto pa'piongan tulang da' pembala-balan tongkonanna nene', ori katongan bassena to dolo dipotau bunga', sisonda-sonda sitendeng sisolon-siloloan. Tiku lao tang malusa paonganna, tang lupe palalundunna, sisonda-sonda langngan kalandona sangka'. Inde ma'tu-ma'tu tiumba'na gumaruntu' tibussanna, inde ma'dikanna tondok Ampu Lembang napangleon. Sipanglola bang inde lalong mapande namanarang. Inde lalong panglolloanna padang di Malakiri, pantaranna padang di Karua, panglolloanna padang di Tondon. Panglolloan bande ba'tang atiku tondok mambela lalan naola. Kalando sumasaka randan langi' unnembong layuk linggi napaissan. Randuk Mangkasa'na lando lalanni upu' padang dipokakendenan kulla' lan lili'na Nusantara to dio padang di Papua nalai langngan tangkena lamba' lao lolokna barana'. Apa tiramban ia batang dikalena nenne' lipang ia tondon to batangna umpelulilling pepasanna indo'na. Umpotontong tindo kadanaanna to matua to napotau bunga' kumua. Madoi kolobo, tikarako kasallemu manalang, Ma'lemba kalando pande sumasangaran langi'mu manarang susi ana' matau sulo umpemeloi tondokmu. Umbali tinumbangmi batang dikalena, umpoli sermemi tondon to batangna tama te lepongan bulan tama tana matari allo dipalilingi buntong dipilei langsa, dipalimbu balana ditonno bua matasaka. Belanna inde londong mabalele, inde lalong lolong minna gamaranna. Naempun mali tau kambang buda, langngan tokon bulanna Toraya Utara. Dengan hormat Bapak Bupati Toraja Utara. Ake tulang da ipanan da bisara. Belanna banne ba'tang ia to malolo pandangan. Ia banula. Banne ba'tang ia to ban pandangan ia pa'pioan. Banne ba'tang ia tongkonan layukna nene' esunganna to dipotau bunga. Sokande apai langi' te dao to paonganan undang boran tinaranna usea kumba di roto-rotona na tintu tundi sulana inde bande siosso inde balo sikurang dadi inde tannang bulanna tongkonan. Ke ditiro-tiroi lako tungka dipata'pai mata batang labu mora ditangkumba disosoi mora. Dua rika dipatungga la dibuang ia bali. Alleng tudaranna Puang ao bela-belaranna. Sau sanda dilempangan pangkun dipengkuliaki kena papa tuli. Ia mapanda pasina pa'todingan bulanna nalumingka pereppeng lusen bati memang loan arak. Nanai sipanglola bangson dagayangna te dao simbolong manik solong tarapangna te dao bulaanna tongkonan. Sirande bassena nene' sisalanan teme panda to dipotau bunga bassena solo massepu pandanan taduan sappa. Mau sitammu rara den mau pasitammu mali sipakatana sikiran kalosi ponno isinna ponno pena sipakaboro. Lola membuat asra busarungu kupangden pandang langa la busarungu kumpuna temai rara makamban la kupangden lelena temai dandana sangka. Kabumali te bumbungan pakombong ulunna salu kalua masero pindan tang beluakan kumalen naupa'na masero pindan. Den naupa'na tang beluakan buntunna mali angga tane te kaboro. Wanne balai dio malo masisumbung kalapa parai dio marakka sitaruan den naupa'na ponnoi rangki tatimba bulana den naupa'na lempan ki kaliling tasio Limanna mintu' mali' dio batang dikaleta, namentabi kaboro' dio tondon to batangta, tatontong langngan sipopa'buntuan rannu, sipotane te kaboro'. Basse manta'na umpu'na raya makamban, pandanan bintinna pamakinna to mai buku tangsi keadiran. Tontong simaya-maya, ra'dan sipamali' moi, nasikambela banuanta, nasitoyangan tondokta, kaboro' kedako. Sampa' na pangan sapan lembang belantanan di belo, sampa' na masakke, sapan na paraya. Masakke patimba buana, magarinding tasio lupa'na. Panda to dipotau bunga apa tontong la ditimang kurre sumanga' dirande pole paraya bokoranna ka'tuan suma'. Ditulak sambayang langngan Puang dao tangngana langi', te dao to tumampara'ta dao lisunna Batara, denno upa' na Puang Amora. Ussaladan komi, untaranak komi, urrenden komi tampo malo, ondo raka umpabalai te mali'mi, umpakkanni te pa'kaboro'mi, pessa'sa'bu tang dia-dia-dian. Pamarenni komi lako pamarenni komi dao randanna manda' mi masakke untorroi kuli'na padang kalua' te kulla' la dipatulaku. Ondo raka lako ta'dungna lepongan bulan sarong bulaanna Toraya Utara, la manda' komi natarana Puang napassakke to tumampara'ta. Mi manda' tang tu'u susu mi biddin tang tibe edo katonan dao katonanna esungan bulaanna sarongna Toraya Utara. Denno upa' na manda' lolongo minna' gamarammi. Lapa-lapana padang di Toraya Utara. Napomamaki te buaya padang, napolanganni lupa'na pa'panaungan. Naposeloi tau lolorona, napolanganni a'pa tauninna. Naposalama-lamanna te tondokta, napoungkallo tangngana langi' te daenan mamasena Puang. Denno upa' mipoupa' paraya, mipoparaya, mimalambi' suma'. Untorroi kuli'na padang kalua'. Denno upa' mipoupa' paraya, mipoparaya. Mitontong maluang batin langngan tang pingu-pingu, kendek tang pakolong bimbang susi basse na nene'ta ke diusuki dua ongan. Ke diranduki pellalundunan tau layukna pongutala botanete, pentionganan tau buda pellalundunan pulo mapapa. Sampa' batin kumotondo pa'tolo. Toding paraya kamarandianta, kusampa' mi masakke, kusapang mi badarini. Kamarintinanna Bapak Bupati Toraja Utara, Uamai Lapan, iatu inang la tanai umpamato'i duki te katokoranta, la unno'koki masali alang, la unnisungki ma'kapuno sane dio alang letter F. Passaroan to malolo, la mentamaki lantang nomor 7. Passaroan belo sa'dang, la unno'koki masali alang, unnisung ma'kapuno sane dio alang letter B. Passaroan buntu lobo', la unno'koki masali alang, unnisung ma'kapuno sane dio panito disempang dio alang letter C. Passaroan tobang, la unno'koki masali alang, unnisung ma'kapuno sane dio alang letter G. Mintu'na kamarintinan mempatu lako mintu' mali'na lako mintu' anak to mate. Iatu inan la takurru marinding, la tapemaleso lako to mate. Mintu' rara makamban tu rampo umpotangkian suru-suru tondon to batangna, belanna naola rara makamban rampo betua ba'tu mawai mata. Iatu inan la nakurru marinding, la napaluluan mintu' anak to mate. Denpi mani tama lesang tatolo talinga, tama pada dio kudandan gayang, tarappo malompa sitorro mani dio te inan protokol. La kukua te mai katama palambiran, te mai katama mauburan, ke denni pakundullu, ke denni patande duaka. Belanna kutiro-tiro lako kamu mai mintu' ma'dikanna tondok karaenna te pangleon. Kamu-kamu to tumpu mataeranni, ke denni to sisala tindo, ke denni to silinda pangipi. Kamu to manarang umbandai simpona manuk, to mabangko umbille ubanna kayu bulan. Digente' komi to mabangko umpasilasu kolona ponto bulan. Na mintu' katama palambiran, aga katama mauburan. La batua barra' masawan sibarrung. Na tada balo' sonda gayangna. Para ia sanda passalinan kandaurena dio batang dikaleta massola nasang. Pada mito kurre sumanga', belanna la sisonda to lambangki, bai belo, kita pataro tu kapabaranta, lako tu inan mangka dipamatua lako batang dikaleta. Lako petugas pos depan, iatu daftar rombongan dua, tabe' ni bang mai. La mekatabe'na' lako mintu' torroan pandeta, mintu' majelis gereja, pengantar, la dipotorroan ambe', la dipotorroan indo', kita sola nasang, la'bipi lako mintu' rapu, tu marassan tingayo sara' lan kamasussan. Kukua la mesimanna' lako olo mala'bi'mi sola nasang, karampoangki, karampoanta sola nasang la untu'tuni inde keluarga, la kapassambayangan, sitetene inde sara', palumpunan batang rambu'. Loi den umpa'na Puang tu la tontong rondongki' sola nasang, la'bipi lako mintu' keluarga. La kukua lako mintu' bati'na inde to dipakaboro' la sanganna Puang. Salama' lako kita sola nasang umparakai inde batang rambu'na to dipakaboro' la sanganna Puang. Loi den umpa'na Puang tu la rondongkomi sola nasang, la tontong masakke marudinding sola nasang, na denno attu dako'. Tasitammu sibayo lalan lako lalan misa'na misa', tatontong sikambaro mammi' sipatan mabalele. Kurre sumanga' bokoranni inde kamatean. Sitarru'na iate tanda mali'na mintu' keluarga, la'bipi jomai anak to mate sola nasang, sitonganna malongko' liuna te. Yo, ko nasanga tau kumua ko rampo to mambara ma'dokko te. Tapi manassa kumua mikamali'na'. Iamoto la kukua lako mintu' keluarga, iate tanda mali'mi lako aku, la'bipi lako anak to mate, Bapak Kenso sola Pak Ino, kurre sumanga'. Na iate tanda mali'mi lako aku, ko lako alamo. La langsung duka la kubaso. Ta siapa la bila sengki bai? Iyo, poko' susimoto, kurre sumanga', samanna bangsiamo kubato, ke tapake pemeloi tondokta. Jadi iate tanda mameli'mi mintu' keluarga lako aku, la'bipi keluarga, la kupasule tama tondok. Kutolepa la kupasule tama tondok, la mipake pemeloangki te lalan lingkar inde Sa'dan Tiroallo. Tiga perempat. Ya, tiga perempat. Tu ke dako' dipasituka iseng, tiga perempat tu la mipake pemeloangki te lalanta jomai. Iatu seperempat la mipake pemeloangki polindesta jo Batang Pandi. Ko bai susimoto, apa la kukua la mengkagarri'na' lako kalemi sola nasang, la'bipi lako mintu' anak to mate, tu marassan tingoi diona sara' palumpunan batang rambu', belanna siappa'pa te sara', la tarru'na' sau Sangalla', la den undangan hadiri pentahbisan peresmian gereja. Belanna siappa'pa te sara'. Na iamoto, ya, tang mondo-mondo duka kunaa ke denni sara' jolo misa' tondok. Anna sae te mai keluarga umpellambi'na' kutang la tolo. Belanna apa? Mangkamo mipa'buda-budai. Mangkamo mipa'buda-budai. Ulantiri te tondokta. Na iamoto biasa kukua lako mama'na, la kupela-pela bang male te saba' dako' nakua tau nakua mangka manna dipilei dipeppai tuna. Mamma' bangmo jo bono sola benena. Potasiara le. Yo, apalagi la kukua lako kamu mintu' inde te sangsa'danan, la'bipi, ondongpi inde te Lembang Tiroallo. Na manassa mipa'buda-buda liuna inde te Lembang Tiroallo. Patalo sesse kalina inde te Lembang Tiroallo. Oh. Jadi, kurre sumanga' lako kamu sola nasang. Le, ako iatu taon mi dio kaleku, taon mi to lendu' mi to le. Dipaipimo ia batu mali' bapipang to na mangka to. Tae' na den apa, tae' na dipajombang tambukta saba' madoiki mapa'di tambukta ke pamajoangi tambukta. Ianna mangkamo to, mangka bangsiamo to. Oh, la susi ia to. Nah, ianna den pa tu masaki bang pasinna, ko kampaimi lako te 2024, tatolisi leme-leme. Ya. Pako kusanga tamara le. Yo. Ianna den te mia patani pajombang penanna saba', ko susimoto, sedangkan Puang Yesus saja umpamaafkan tolino, apalagi kita tolino. Lako kita sola nasang, la'bipi kita sola nasang, poin berikut yang saya sampaikan adalah, la kupalaku lako kita sangsa'danan, la'bipi inde te Lembang Tiroallo, denmo tu disanga vaksin booster totemo. Na iate la ma'vaksin nasangki'. Matumbai, belanna parallu te. Ianna tae' ta ma'vaksin na ma'posanga-sanga te saki, taong ta bisa mpana'tai te sara' lan lu tondok. Na kita la umpomelo sola nasang. Iamo to kumua la sadar nasangki', tamale ma'vaksin tu tae' napa. Susi to. Lalu berikut, lako kamu sola nasang iatongku tolong inde te jong mai. Mulai dari Palato, inde te jong mai, na mariga-riga dio tu lalan jong mai Palato. Tae' na dibaba mate-mate tongan na te Pak Lurah jo sada matallo jong ia. Male lako to ando ke Lurah Balusu. Mariga-riga ia. Jadi, iate kamu ini mudah-mudahan na den tu sada matallo dia to lurah na sola Balusu. Sere-sere to lalan malongkoki'. Ya, malongkoki' ke maleki' sisi te mai, na kambullungan bang tu lalan. Kurre sumanga' lako Lembang Tirollo. Maserro tu dajo mai tu lembangna. Ko tai tandai, tai tandai bele tandai mola sena to, tapi maserro jo mai. Ya. Jadi, ya terus terang mudah-mudahan iate sada matallo jo mai na mariga-riga jo mai, kambullungan liu. Malang te na taru Balusu e, kambullungan liu. Jadi ianna den tu kapala inde te sola lurah, tolong mulai minggu depan dibersihkan tu lalan. Malongkoki' ke mariga-riga tondokta. Sitarru'na, lako kita sola nasang, kukua kurre sumanga' tu kasikamaliran. Mbai pada moto, belanna buda te sara'na la napana'ta torro nambe lan lu tondok, la kukua la mengkatabena', la mengkagarri'na lako kalemi sola nasang, la tarrumo saba' sattu, la tette 11 mo, na mambela palala so. Ko mbai pada moto, salian jo mai kamatean, la kukua, salama' lako kita sola nasang, kurre sumanga', Puang umpassakeaki'. Bisa apa pale? Pertama, iatong kumasosialisasi pissan, iatu kupokada bang ke male-malena, iate pasa'. Pasa', sulemo lako inanna. Oh, jadi salah satu to, sulemo lako inanna. Tiputa-putamo te pasa' sule. Berikut, pajak. Iato jo mai kupokada bang, kua iatu pajak la kupaturun ke napeloi Puang aku nale. Oh, turunmo. Ianna denpa komi tu tinggi pajakmi, sae komi pokadanna. Yo. Paling rendah liumo tu pajak dibengkomi totemo. 500 mora rupiah, 10 mora sa'bu. Yo, jadi ianna den tu panono, pokale. Buda patoppa ko napirano pake stamki batu umbani to garuk to kuindu tasipatu natongan. Salama' lako kita sola nasang, Puang passakkeki'. Jadi, masiang sambu'mo 10 kada balo'na inde sarong bulanna Toraya Utara, ta'dung sangkalamma'na ulunna lepongan bulan.